E aloha mai kākou e nā hoa makamaka o ka ʻEkalesia o Iesū Kristo, o ka poʻe hoʻāno o nā lā o hope nei. ʻO au ʻo Lonoikuā, a me aʻu nō ʻo Kēhau Peʻa. Māua wale nō i kēia lā, akā nui ko māua hauʻoli e kūkala aku, e haʻi aku i ka ʻoiaʻiʻo o ka ʻEuanelio a Iesū Kristo. A ʻaneʻane nō hoʻi ka, ka wā uh, e hoʻolauleʻa ai, e? Ka wā hoʻomaikaʻi ai, ka, ka wā kūʻokoʻa ai o Hawaiʻi pae ʻāina, ka wā Kalikimaka, ka wā i hānau ʻia ai ʻo Iesū Kristo. No laila, nui nā mea e hoʻolauleʻa ai. A ma muli o nā mōhai, ʻeā, o ke, kēia mau poʻe, kēia poʻe akua kekahi, a i loaʻa ai nō hoʻi iā kākou kēia mau pōmaikaʻi. No laila, ʻo kēia lā, kaʻu i lohe ai e Kēhau, e kamaʻilio nō hoʻi kākou no kekahi mea ʻano luʻuluʻu ka naʻau, ʻeā, kaumaha ke lohe aku. Akā, no ia mōhai i loaʻa ai nō hoʻi iā kākou nā pōmaikaʻi. No laila, me ia manaʻo, noi aku wau iā Kēhau e hoʻoma e hoʻomaka kēia hālāwai me ka pule, ke ʻoluʻolu. Mahalo. E ke Akua, aloha mākou iā ʻoe. ʻO ʻoe nō ka mea nani, mililani iā ʻoe. A mahalo i kou lokomaikaʻi, a kou aloha nui ma luna o mākou. He, he wahi noi haʻahaʻa kēia manawa e noho mai e um, hōʻike mai i kou aloha i ka ʻoiaʻiʻo i loko o ka haʻawina e hōʻike mai ana e pili ana i ka ka wā ma um, ma Misouri me Iosepa Kamika me ka poʻe uh, lālā o ka hale pule ma ia wā. Mahalo iā ʻoe i nā haʻawina e hōʻike mai ana i loko o kēia haʻawina nei. Uh, e nonoi ana iā ʻoe e, um, e hoʻomau me ke aloha uh, e hōʻike mai ana i ka, ka, um, ka ʻoiaʻiʻo, ka, ke aloha uh, i ka poʻe e walaʻau ʻia ana i kēia lā. A ʻo kēia ko mākou pule e noi ana iā ʻoe ma ka inoa o Iesū Kristo. ʻĀmene. ʻĀmene. Mahalo e Kēhau ka pule ʻana mai. A iā ʻoe ka manawa e alakaʻi mai. Hiki nō, mahalo. ʻO No laila, aloha kākou. He haʻawina kēia e hōʻike ana e pili ana iā Iosepa Kamika. A kēia mau kiʻi e hōʻike ʻia ana a ma kēia hale paʻahao ʻo Kūʻokoʻa, kona wahi home no ʻehā mahina. ʻAʻole kēia he wahi home a nani a a maʻemaʻe a ua ʻo ia nō ka ʻēkoʻa. A he paʻahao nō ia, aia nō ʻo ia ma ia hale me kekahi mau hoa hale pule ma kona ʻaoʻao kekahi. No laila, ʻo kēia ka nīnau e nīnau ʻia e ia i ke Akua. E ke Akua ē, ʻauhea lā ʻoe? No laila, ʻo kēia ka haʻawina no ka pule 20 a hiki ka 26 o ʻOkakopa nei. A makemake e um, Hōʻike ʻia kēia nā mokuna 121 a hiki ka 123. No laila, ʻaneʻane pau iā kākou kēia puke o nā berita me nā kauoha. ʻAe. No laila, ʻo kēia ka ma ka pōʻaiapili o kēia wā, ʻo ia hoʻi ka nui pōʻino o ka poʻe uh, ma ka hale pule o ke o kēnā wā ma nā hoʻokahi kaukani 830 ma kēlā wā. Uh, ʻae, no laila, hōʻike ʻia nā, nā lā. Uh, i ka lā ʻekahi o Kekemapa, hoʻokahi haneli, uh, kala mai, 18 38, ʻo ia nō ka makahiki ka lā i komo ai. ʻo Iosepa Kamika me Sidney Rigdon a me kekahi mau kānaka hou aku i loko o ka hale paʻahao no ka um, hoʻāhewa ʻia lākou no ka hana hewa i hana ʻole ai, eia naʻe, um, ma muli o ko lākou makemake e pale aku i ko lākou poʻe uh, hale pule, ʻo ia ke kumu no kēia ʻano pōpilikia, ʻaʻole i launa maikaʻi nā manaʻo, ua hoʻāhewa ʻia ka poʻe uh, a Iosepa mā. A no laila, hoʻopaʻahao ʻia ʻo ia, a hoʻopaʻahao ʻia lākou a pau no ʻehā mau mahina. A i loko o kēia mau mokuna, 1921 a i ka 1923, a hōʻike ʻia kāna pule. A no laila, I ka lā 20 o Malaki o kēlā uh, makahiki 1839, ʻo ia nō uh, kāna pule i pule aku ai i ke Akua. A uh, ka nīnau i hōʻike ʻia ai ma ke kiʻi aka mua, ʻo ia ka hoʻomaka o ia pule. No laila, makemake e uh, e hōʻike aku i ka pane a ke Akua. A i loko o kēia pane, makemake pū wau e noʻonoʻo kākou i loko o ko kākou ola ponoʻī. Yeah, i ka wā luʻuluʻu, ka wā pōʻino, ka wā pōpilikia, pehea i kōkua ʻia ai kākou e ke Akua? E hoʻolanalana i ka naʻau, e hōʻike mai i kona aloha iā kākou, um, a me, uh, ʻae, ka hōʻike ʻana i ke aloha. No laila, ʻo kēia ka pane a ke Akua iā Iosepa Kamika ma hope o ka pule ʻia. ʻAuhea lā ʻoe e ke Akua, ma hea lā Uh, no ka mea, nui ka pōpilikia i loko o ke ola, pehea e kōkua ʻia mai ai? A ʻo kēia kāna, kā ke Akua i ʻōlelo mai ai. Makemake nō e haʻahaʻa iā ʻoe, Lono, e heluhelu mai ke ʻoluʻolu. E kuʻu keiki, e maluhia kou ʻuhane, he pōkole wale nō kou pōʻino a me kou mau pōpilikia. A a laila, inā e hoʻomanawanui pono ʻoe, e hoʻokiʻekiʻe auaneʻi ke Akua iā ʻoe i luna, a e lanakila auaneʻi ʻoe ma luna o kou poʻe ʻenemi a pau. ʻO ia. Mahalo. A, a ʻike pū ʻia kēia kiʻi, a manaʻo wau, yeah, he, he, he kūpono kēia kiʻi e hōʻike ana i ke aloha. Um, i loko o kuʻu ola ponoʻī, hoʻomehana ʻia koʻu wahi kino e ke aloha o ke Akua i ka wā e um, pono ai ke aloha ʻia. Uh, Ma, mahalo wau i ko ke Akua nānā pono ʻana iā kākou pākahi, e ʻike ʻo ia i ka wā e pono ai ka pūliki ʻia, ka pūliki ʻia aku, ka uh, ʻōlelo ʻia aku e kekahi poʻe paha e ʻōlelo aku, ah, e aloha, aloha nui. Uh, a e Ma o ka haʻi moʻolelo ʻana, hōʻike ʻia ka haʻina o kekahi mea e pono e pono ana inā nō he um, nui ka nanalu ʻana i loko o ke ola kekahi. Yeah, uh, ʻike wau, uh, manaʻolana ʻike kākou a pau, aia nō ke Akua iā, uh, me kākou a pau i loko o ke ola. Uh, makemake wau e nīele aku iā ʻoe, Lono. Lo, ua loaʻa anei kekahi wā ma kou ola i noʻonoʻo ai uh, aia, aia nō ke Akua me ʻoe ma kou wā luʻuluʻu, a i ʻole kou wā pōpilikia? Kēia manawa. Oh, yeah. Yeah. E kaʻahope nei au i nā makahiki a. ʻike maoli nō hoʻi wau i ka lima a ke Akua. Akā, kēlā manawa, ʻaʻole paha au ʻike, akā inā noʻonoʻo kūpono, ʻaʻole ʻo ia i haʻalele a hoʻopoina mai iaʻu, a ua haʻalele paha au i kona aloha, ʻeā? A no ka hana ʻino ʻana iaʻu iho, ʻaʻole, ʻaʻole, ʻaʻole wau kūpono, ʻaʻole wau mākaukau e kāpae aku i kēlā mau manaʻo a e ʻapo mai i ke aloha nui o ka Haku. A ke hoʻāʻo ke kanaka ke hāhā i kēia makana nui o ke, ke aloha palena ʻole o ke Akua, e māmā ana nō hoʻi ko mākou naʻau i mai nā kaumaha mai o ka o ke ola, e. Akā, no ia mau mea ma ʻaneʻi, manaʻo paha ʻia e nā poʻe ʻenemi, e, Auē, nānā, ke alakaʻi o kēia ʻekalesia, ua hāʻule, e, hoʻopaʻahau ʻia ʻo ia, lanakila ʻole lākou. Akā mea mai ke Akua, ʻAʻole, e maluhia ʻoe. He ʻano kaumaha, he kauoha kēlā e ke Akua, e kuʻu keiki, e maluhia ʻoe. A ia manawa i puana ai ke Akua i kēia mau mea, ua emi maila nō hoʻi, ua nalowale, nalohia kēia mau ʻino i loko o ka naʻau, no ka mea, na ke Akua i puana kēia. No laila, hāʻawi aku wau i kekahi manaʻo i ka pule aku nei, koʻu lohe ʻana i ka ʻōlelo o nā poʻe uh, alakaʻi o ka ʻekalesia, ua hele a ukiuki kuʻu naʻau i ʻelua i ʻelua o hoʻokahi lā ma mua pono o ka ʻaha kūkā nui. A laila, ka ʻaha kūkā mua, lohe aku wau a ʻelua hola ka lōʻihi ʻeā o ka hālāwai, ʻano lōʻihi kēlā. Lohe aku wau, lohe aku wau, hele a piʻi ka huhū, ka inaina i loko oʻu no kekahi mau mea liʻiliʻi. A laila, lohe aku wau, nui ka ʻōlelo ʻia ʻana mai no ka mihi, no ka hoʻoponopono, no ka uh, ʻuao ʻana mai ke Akua no ko kākou mau hewa. Lohe aku wau, lohe aku wau, a laila, hoʻomaka nō hoʻi kuʻu naʻau e ake, e ake i ke Akua e huikala mai iaʻu no kekahi mau mea liʻiliʻi. A me kekahi mau mea nui kekahi. A ia manawa hoʻokahi, ma ia minuke hoʻokahi, i nalowale ai kēia mau hewa a pau me ka wikiwiki. ʻO ia. Ma o kuʻu kāhea ʻana i ke Akua, a nāna nō i eō mai iaʻu. A ua nani wau, ua nani lokomaikaʻi ʻia au e ke Akua, no ka mea, ua nalowale kēia mau mea, kēia mau hewa aʻu. A ʻike maoli nō hoʻi ua ʻāpono wau i ke aloha nui o ke Akua. Me he mea lā, ua puliki ʻia au, a ua pau nō hoʻi ka hilahila, ua pau nō hoʻi ka, ka hewa i loko oʻu. A hiki iaʻu ke mele halelū i ke Akua a mau loa aku. No laila, Pehea lā e hana aku ai e like me ka mea i kākau ʻia i loko o ka puke a Molomona, Molomona, e? Ma muli o kou manaʻoʻiʻo i loko o kāu, kaʻu keiki hiwahiwa ʻo Iesū Kristo, i loaʻa ai kēia pōmaikaʻi. No laila, ʻo kēia mea ʻo ka maluhia, he mea maoli nō ia. Aia nō kākou i loko o kona hale pule, a he malu ia, he pale ia. A noʻu iho, ʻo ka mea e maluhia ai ka naʻau o ke kanaka, ʻo ia hoʻi ka ke kala ʻia ʻana mai. ʻO ia. Hopena o ka mihi maoli, e? ʻO ia nō. Hoʻokahi lāʻau lapaʻau ʻo ka mihi. E? ʻO ia, ʻo ia ka ʻO ka kekahi. hua, ʻo ka hua, ke kala ʻia ʻana mai. ʻO ia. A me ka māmā o nā poʻohiwi, ia? ʻO ia. Au, nalowale ke kaumaha o ka po ke poʻohiwi, e? Ia. ʻAʻole paha au i ʻike ua ʻauamo nō hoʻi wau kēia mau pōpilikia. A me ka poʻohiwi a ke pau aʻe. Auē nō hoʻi, no ke aha nō au i mālama i ʻO ia nō, ʻo ia nō. No ke aha lā? E aho, e aho ka, ʻae. Paha. Maikaʻi. Yeah. He, he maikaʻi kēlā ka hoʻomaopopo mau ʻana mai. Ah, e aho ka hoʻokuʻu, ke kāpae aku. Yeah, e aho kēlā. Hilinaʻi, e. Hilinaʻi ko leo. Nani. ʻO ia. Maikaʻi kēia kiʻi. E. Ke ʻAe. mai o ke kaula e, e. Kāhea aku i ke Akua. Mau mahina i loko o kēlā hale paʻahao. A kaʻu i lohe ai, ʻaʻole hiki iā ia ke kū pololei. No ʻO ka ia. o kēlā kilina, e, ke kau Aia ma lalo loa, ʻeā, o ma ka papahele ma lalo loa. ho, ʻehā mau mahina, hoʻomaopopo ʻoe iā ka manawa, ka wā Kovika? ʻO ia. Hale He paʻahao mau makahiki. ke kū pololei a hele ma ʻō ma ʻaneʻi i loko o ka hale, akā nona, ʻaʻole. ʻEhā mahina, auē. Yeah. Ua A heluhelu pū hele aku wau. ʻo ia ka, mm, ka hohonu o ke awāwa. Ah, Yeah. pōʻino, pōʻino mau. Ua ua heluhelu pū wau e pili ana ka hoʻohenehene ʻia, ʻeā, e ka poʻe, no ka mea, hiki ke, ua hele ka poʻe nānā iā E, lākou i loko o ka, ka hale pele, paʻahao pela a ʻia, e, kūamuamu ʻia, e. ʻae, kūamuamu, ʻāhewa ʻia. hoʻāhewa ʻia, ʻo ia No, nō, ʻino. ʻae. A ua ʻike pū ʻia nā, nā leka mai ka ʻohana mai a pēlā aku, akā, a, a me ke kipa iki aku o lākou, a, akā naʻe, ma muli o ka nui pōʻino ma ia wā, ua kīpeku ʻia lākou, ʻeā, ma waho aku o Misouri. No laila, yeah, ua mehameha nō, ua mehameha nō. A La ʻāina o Missouri, e like me ko lākou inoa, he Misery ke, kēlā. yeah. ʻO ia. Missouri. Yeah. E, uliuli. A, um, aia, i, i mea i ʻike ai ʻoe, uh, aʻo wau i ka papa kula kāpaki kakahiaka, um, ma nā kakahiaka me kekahi hoa kumu a no Missouri ʻo ia. A he Polenekia ʻo ia, he Hawaiʻi kona, kona mau lāhui, a akā naʻe hānai ʻia ʻo ia ma Missouri. No laila, Hōʻike ʻo ia iaʻu, a i ʻole, um, haʻi moʻolelo ʻo ia iā mākou e pili ana ka, ka ʻae ʻana mai ka poʻe no laila e hoʻomake aku i ka poʻe um, nā lālā o ka hale pule, ʻeā? He kānāwai mokuʻāina kēlā. Ah, he kānāwai, ʻae. A hiki i ka makahiki 1970. Ua pūʻiwa wau no ka mea a ua ola wau ma ia wā, ʻeā? I Ke was kū, e, kī pū ʻia. Kī Hoʻomake pū ʻia hiki. ʻia. Pepehi. Yeah. Auē nō. Pepehi ʻia. No laila, ʻae, kupanaha kēlā. Yeah. A hiki i kēlā wā. ʻO ia. Um, Makemake wau e hāpai pū i kēia mau paukū ʻoiai um, hoʻohālikelike ʻia ka mana o ke Akua me ka mana o ka o ke kanaka. Uh, ka mana o ke kanaka, inā nō noʻonoʻo ma ka honua, ma ka ʻaoʻao o ka honua, ʻo ka ʻo ke kāohi ka mea nui, ʻo wau ka mua, ʻo ʻoe ka lalo loa, kēlā ʻano o ka poʻe, ʻo kēlā ʻano mana ʻokoʻa, a he ʻekoʻa o ka mana o ke Akua. ʻO ka mana o ke Akua, he ahonui, he aloha, he mea haʻahaʻa, he mea aloha hoʻomālaʻe ʻole. No laila, uh, ua makemake wau e hōʻike aku i ka nani o ka ka mana o ke Akua, ka ʻoihana kahuna, uh, na nā kāne e loaʻa ana. Mahalo no ka mea ʻo ka manaʻo nui no ia mana, ʻo ia nō no ka hoʻo maikaʻi aku, ka hoʻomaikaʻi aku i ke Akua, ka hoʻopōmaikaʻi aku iā haʻi, ʻaʻole no ka mālama i nā kāne. ʻO ia nō no ke kōkua aku. Yeah. No, um, no laila, makemake e, e uh, noi wau iā ʻoe e um, Lono e, e heluhelu i ke 41 a naʻu ke 45. ʻAʻole hiki, ʻaʻole hoʻi he pono ke hoʻomau ʻia kekahi mana ma o ka ʻoihana kahuna lā, koe wale nō ma ka hoʻokono hoʻokonokono ʻana ma ke ahonui, ma ka ʻoluʻolu, a me ka haʻahaʻa, a me ke aloha hoʻomālaʻe ʻole. E piha nō hoʻi kou naʻau me ke aloha i nā kānaka a pau, a i ko ka hale o ka manaʻoʻiʻo, a na ka maʻemaʻe e kāhiko hōʻoki ʻole i kou mau manaʻo, a laila e ikaika auaneʻi kou hilinaʻi ʻana i mua o ke alo o ke Akua. A e hāʻule mai ana ke aʻo ʻana o ka ʻoihana kahuna ma luna o kou ʻuhane me he kēhau lā mai ka lani mai. ʻAe. Ka nani o ka ʻoihana kahuna. No ke aloha aku, no ka hoʻopōmaikaʻi aku i ka poʻe. Oh, yeah. E hoʻomau wau. Ma ka 1922, hoʻomau ʻia e pili ana kā Iosepa pule, ʻeā. No laila, pane ʻia e ke Akua i i ka hoʻopalekana ʻia ʻana. Akā naʻe, e pono ana e kakali, e ahonui, kēlā ʻano mea. Inā nō nui ka pōpilikia i loko o ke ola, mau ana ke Akua a ma ma ko kākou, ma kona ʻaoʻao, eia naʻe, aia nō kēlā ʻano wā o ka pōpilikia a i ʻole ka kēlā pōʻaiapili ma ia wā no ko lākou pono. Yeah, no laila, hoʻokāhuli ʻia kēlā māhele hope loa, a ʻo ia ka mea e kālele nui ana, a ma laila nō ka pōmaikaʻi i loko o kēia paukū. A no laila, Lono, e ʻoluʻolu, e heluhelu. Hiki. A inā e hahau ʻia ʻoe i loko o ka lua, a i ʻole i loko o nā lima o ka poʻe pepehi kanaka, a kau ʻia mai ka hoʻopaʻi o ka make ma luna ou, inā e kiloi ʻia ʻoe i loko o ka hohonu o ke kai, inā e kipi mai nā ʻale ʻāhiu o ka moana iā ʻoe, inā e lilo nā makani weliweli i ka ʻenemi nou, Inā e hoʻokumakuma mai nā lani, a e hoʻohui, hoʻohui aʻe nā mea kumupaʻa, kumupaʻa a pau e ʻākeʻakeʻa i ke ala, ʻākeʻakeʻa i ke ala, a ma luna aʻe o nā mea a pau, inā e hoʻohāmama mai nā iwi nā iwi ʻā o ke Kehena i ka waha ākea iā ʻoe, e ʻike ʻoe e kuʻu keiki, e hāʻawi mai ana kēia mau mea a pau i ke aʻo ʻana iā ʻoe, a e lilo auaneʻi no kou pono. Mm. ʻO ia. ʻO ka nani o kēia, kekahi o nā mea nani e ʻōlelo ʻia e kuʻu keiki, he hōʻailona, he keiki kākou nāna, na ke Akua. E like me ka makua o kākou ʻeā ma ka honua, mālama ʻia ke keiki. Yeah, ʻo ia nō ka manaʻolana mālama o ka mālama ʻana. Um, Pēlā nō ke ke Akua iā kākou, he he mea e aloha nui ai, a he hoʻomaopopo kēia iā kākou e he mea kēia no ko kākou pono. Woohoo! Yeah. A i loko o ka wā pōkole, wahi a ke Akua, e hōʻike ʻia ana he mea e pono ai, he mea kūpono no kākou. Pehea Oh! lā? ʻAʻole hiki ke noʻonoʻo pono, ʻaʻole hiki ke noʻonoʻo mālaʻe, mālaʻelaʻe no kēia mau mea. Aia nō ʻo ia i loko o ka hale paʻahao no ʻehā mahina, e? A ʻo kēia ka pane. Ka pane ʻoiaʻiʻo a ke Akua iā ia, nā huaʻōlelo i paʻē mai kona mau pepeiao a me kona naʻau, eia nō ia. Pehea ana lā, e? Inā ʻōlelo kou makua kāne ponoʻī, Mister Peʻa iā ʻoe, ʻaʻole pilikia e Kēhau, no kou pono kēia. Inā e wehe ana koe i ka iwi ʻā o ke kena o ka waha i ākea iā ʻoe, ʻaʻole pilikia kuʻu keiki, no kou pono kēia, mai hāʻawi pio. Inā e hiki mai ai nō hoʻi ka makani weliweli i ʻīnemi nou, ʻaʻole pilikia, ʻaʻole pilikia. No laila, ʻo ke ʻano o ke Akua, ʻaʻole nānā ʻia i ka, ka mea i hana ʻia ʻoe. Yeah. Oh, yeah. Nānā ʻia kāu hana ke ke uh, nānā ʻAʻole ʻia nānā ʻia, ē, kāu ʻaʻole nā, nānā ʻia inā he pōmaikaʻi o pōʻino, e. Nānā ʻia kou naʻau, kou ʻano, e. No laila, e like me Pehea ʻoe? kēia mea i ʻōlelo, i kākau ʻia ma ʻaneʻi nei, i loko o ka hohonu o ke kai, kekahi manawa, ʻeā, me he mea lā, ua pīholoholo nō hoʻi kākou i lalo loa, ʻeā, i ka hohonu o ke kai, ʻaʻole hiki ke piʻi aʻe, ʻaʻole hiki ke hanu. ʻAʻole Yeah. hiki ke puha ke ea, Yeah. ʻaʻole hiki. E make ana kēia, manaʻo ihola au, e. Akā ʻaʻole, i loko o ka weliweli, ʻaʻole pilikia, aia nō ke Akua pū me ʻoe. Yeah. Pehea lā e, e, e hoʻopaʻa ai kēlā manaʻo, e, i loko o kēia mau mea pōʻino weliweli. Koʻu manaʻo, maikaʻi ka, ka hīmeni, ka hīmeni haipule. Ka hīmeni mau i ka haipule. ʻO ia, e like me ke aha? Inā ʻo wau i loko o ka hale paʻahao, um, Uku Iesū i nā ʻaiʻē, hīmeni wau a ao ka pō, i lohe nō hoʻi kēlā mau ʻenemi i kuʻu leo nāwaliwali i ka haipule mau i ke Akua. E ke Akua e hoʻopōmai, a pule aku wau i ke Akua no lākou. E hoʻopōmaikaʻi ia mau poʻe, poʻe ʻenemi e mamake ana e pepehi mai iaʻu. Noʻonoʻo, e E noʻonoʻo ʻia. aloha mai i nā poʻe ʻenemi. I loko o kēia hale paʻahao nei, ʻo paha kaʻu e hana aku ai, e mililani i ke Akua, a hoʻohauʻoli kuʻu naʻau, hōʻoluʻolu kuʻu naʻau. Mm -hmm. Pehea ana lā, ʻaʻole wau ʻike, akā, Ka lōʻihi, ka lōʻihi, ka lōʻihi ka noho ʻana i loko o kēia paʻahao, auē nō hoʻi. Mm. ʻEhā mahina, he lōʻihi. ʻEhā lā he lōʻihi. ʻO ia, he ʻehā hola he lōʻihi kekahi. E, noʻu ʻehā hola hiki. Hiki, hiki nō. Yeah. No laila, uh, ma ka hopena o kēia poke mokuna, E. Hōʻike ʻia ka waiwai o ka palapala ʻana. No E. ka mea, no ka mea, ma kēia mokuna nei, ka 123, ua palapala, ua noi ʻia e ke Akua um, i ka poʻe e palapala i nā mea i pōʻino ai a pēlā aku, uh, i mea e palapala ai. Um, a he hana kēlā I koʻu manaʻo, he hana kēlā he hōʻike i ka uh, ʻaʻole noho nani a noho mū. Uh, E. he, ma ke ʻano he uh, hōʻike i he ʻōlelo ai, ka hōʻike i ka uh, ʻaʻole e hāʻawi pio ana. Mm. E noke mau ana. Uh, ʻae. No laila, um, ʻae, ʻo ia kekahi mea i, i aʻo ʻia ma kēia haʻawina nei, uh, kā lākou i palapala ai e pili ana nā mea ʻano like, like he nui ʻole ma ke ola i kupu ai a palapala ʻia, a ʻo ia ka waiwai o kēlā. Ka palapala ʻana, ʻeā, ma o, ma o ka, ke kākau moʻomanaʻo, uh, no ka mea, he waiwai nō ia e hiki ana ke ʻike i loko o kekahi mau kene, kenekulia e ʻike ʻia ana ka waiwai o kāu i hana ai. A, ʻae, no laila, makemake e um, heluhelu ʻia kēia, a naʻu e heluhelu, ʻōlelo ʻia, no laila e nā hoa hānau, ʻo kēia ka paukū hope loa ma ka 123. I, uh, e nā hoa hānau i aloha nui ʻia, e hana kākou me ka hauʻoli i nā mea a pau i hiki iā kākou ke hana, a laila, e hiki nō iā kākou ke kū mālie me ka hōʻoiaʻiʻo loa ʻana mai. No laila, uh, e, e hana i ka mea a pau i hiki ai ka palapala ʻana mai. Yeah, um, I hiki ke kū mālie me ka hōʻoiaʻiʻo loa ʻana mai e ʻike i ka hoʻōla ʻana a ke Akua a me ka hōʻike ʻia ʻana mai o kona lima. Yeah, no laila, manaʻo wau, ma o ka palapala ʻana mai e hōʻike ʻia ana Oh, ua pōmaikaʻi nō i loko o kēia wā pōʻino. ʻIke ʻia kona lima aloha e kākoʻo mai ana, e kōkua mai ana iā iā lākou. A makemake e hoʻomaopopo kēia iā kākou a pau e uh i ka wā inā nō hala kekahi ʻohana pili loa iā ʻoe a noʻonoʻo aʻela ʻoe, no ke aha i haʻalele ai kuʻu makua aloha nui, yeah? E noʻonoʻo mau i ko kākou pono a a me ka pono e pono kou makua ma ka ʻaoʻao aʻe a ua pono paha ʻo ia me ke Akua. A a he kōkua kēia iā um iā kākou e e hoʻopili e um e noʻonoʻo mau i ke Akua e e hele koke mai iā ia. A ʻae, i ka wā, i ka wā a pau, ka wā hauʻoli kekahi. No laila, makemake e hāpai kēia a, a e aloha aku iā ʻoukou a pau ma muli o kēia ʻano haʻawina. Ua manaʻo nui wau i ka nani o ke Akua i loko o ka pōʻaiapili o kēia moʻolelo no, a, ʻaʻole he moʻolelo, he mea maoli nō ia. Ke ola o Iosepa Kamika a me ka poʻe o kēlā wā, uh, ka nui hana ʻino ʻia. Eia naʻe, ua pōmaikaʻi nō lākou a ua Ua ʻike lākou ka nui o ko ke Akua kōkua ʻana iā lākou. A no laila, e noʻonoʻo pū kākou i loko o ko kākou ola ponoʻī, mau ana ke aloha o ke Akua iā kākou a pau. I loko o ka wā pōʻino, ka wā pōpilikia, i loko o ka wā hauʻoli, e, um, e hoʻohauʻoli ʻia ana uh, ko kākou naʻau ma muli o um, ka hoʻāʻo e hana pono, yeah, i loko o ke ola. No laila, e noke mau kākou, a ʻo kēia ka um, haʻawina no kēia, no kēia pō, no kēia ahiahi, a ʻo kēia koʻu haʻawina e waiho ana me kākou ma ka inoa o Iesū. ʻĀmene. A ma ʻĀmene, mahalo iā ʻoe e Kēhau no ka haʻawina maikaʻi loa. E kuʻupau kākou, ko kākou naʻau i ke Akua, a e kūmale a kūmālie i ka wā kūpono. A naʻu nō e pani kēia hālāwai me ka pule, ka pule hoʻokuʻu. E pule kākou. ʻAuhea ʻoe e ke Akua? Ka Makua mau loa, mahalo i ke Akua no kou noho pū ʻana mai me mākou ma kēia haʻawina nei. Ua lokomaikaʻi ʻia nō hoʻi māua ʻo Kēhau ke kūkākūkā ʻana no ia mau mea koʻikoʻi āu i puana ai i ke kau i kau kauā ke kāula hoʻi ʻo Iosepa Kamika. A i loko o ka weliweli a hohonu o kēia mau poʻe pōʻino me nā poʻe pōpilikia a pōpilihua. Ua hoʻopōmaikaʻi ʻia ʻo ia e kou lima aloha, e maluhia, e kū mālie. A laila, eia kā mākou e hahai aku ai E hahai aku iā Iesū, kāu Keiki hiwahiwa, ka mea ʻuao no mākou i loko o nā pōʻino a me nā pōpilikia, a e maluhia mau ana ko mākou naʻau, ke hilinaʻi mau, ke kuʻupau mau iā ʻoe e ke Akua. E huikala mai ʻoe e ke Akua no ko mau, ko mākou mau hewa, e hoʻokuʻu nāu nō e Hoʻokaʻawale a hoʻokuʻu kēia mau mea, kēia mau poʻe hihia. I ahuwale nō hoʻi ke alahele o mua. ʻOluʻolu e ke Akua e hoʻopōmaikaʻi nā poʻe e hoʻolohe mai ana. I loaʻa nō hoʻi kēia mau pōmaikaʻi. ʻo ka hauʻoli, ʻo ka maluhia i loko o ko lākou mau ola. A eia kā mākou leo pule nei ma loko o ka inoa o ka Haku aloha ʻo Iesū Kristo. ʻĀmene. ʻĀmene. Mahalo e ka lehulehu. Mahalo. Chihu. Hui hou.